أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف. خير العلم ما كانت الخشية معه. Ilmu yang baik dan bermanfaat ialah ilmu yang menimbulkan di hati kada wani lawan Allah Ta'ala. Ilmu yang bermanfaat, ilmu yang baik, ilmu yang membuat kita kada wani, bukan membuat kita wani. Wal khasyatu wal khawfu ma'al ijlal. Wa qila hiyal ijlal ma'at ta'zim. Wa qila al khawfu ma'al amal. Artinya khasyah, takut, kada wani lawan Allah beserta mengagungkan Allah. Satu pendapat membesarkan Allah, memuliakan Allah beserta menghargai dengan Allah. Satu pendapat takut, yaitu maasi disuruh dan diperintah. Ay khairul ulum ma talzamuhu khasyatullah wa tusahibuh. Ilmu yang bermanfaat, sesuatu yang melazimi dan menimbulkan kada wani lawan Allah. Dan rasa kada wani itu selalu menyertai di dalam hati. Wa huwal ilmul mutaqaddim. Itu yang disebut dengan ilmu nafi', ilmu yang bermanfaat. Li'anna Allah Ta'ala athna 'alal ulama bidzalik. Karena Allah memuji, memuliakan ulama-ulama karena ada rasa kada wani, rasa takut di dalam hatinya. Faqala ta'ala, firman Allah Ta'ala, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hanya saja yang kada wani melanggar aturan Tuhan itu adalah ulama. Fakullu ilmin la khasyata ma'ahu la khaira fihi. Tiap-tiap ilmu yang kita miliki tapi kadada takutannya lawan Allah Ta'ala, la khaira fihi, itu sama sekali kadada manfaatnya. Wala yusamma sahibuhu aliman alal haqiqah. Dan tidak disebut orang yang baisi ilmu tapi kada takutan lawan Allah, itu balum dan kada alim lagi. Wa yalzamu min musahabatil khasyati lahu al-wuquf ala hududillah wa mulazamatu ta'atih wal wuthuqu bih wal i'radu 'anid dunya wa 'an talibiha wat taqlilu minha wa mujanabatu abwabi arbabiha wan nasihatu lil khalqi wa husnul khuluqi ma'ahum wat tawadu'u wa mujalasatul fuqara wa ta'zimu awliyaillahi ta'ala. Rasa takut yang lahir dari ilmu yang bermanfaat melahirkan lagi al-wuqufu ala hududillah. Kada wani malanggar aturan Tuhan. Bini nang solihah tu kan kada wani lawan laki. Nah, rasa kada wani itu membuat inya terjaga. Jadi nang disuruh laki pasti maasi dan kada wani melanggar. Tapi mun bini ada wani sudah lawan laki, nah ini nang ngalih. Malah mawanii pulang lawan laki, malah maatur pulang lawan laki, maginnya ai camuh. Hamba nang bujur-bujur parak lawan Allah seperti istri lawan suami. Modal parak hamba lawan Allah adalah jangan wani lawan Tuhan. Artinya jangan wani ialah jangan sampai maatur lawan Allah Ta'ala. Urang nang kada wani ialah urang nang kada maatur dan malah ridho senang diatur. Lalu lahirlah al-wuqufu ala hududillah, kada wani malanggar aturan. Jadi inya itu kada pernah menjadi hamba betakun, "Kanapa pian menyuruh ulun kaini? Kanapa pian mendatangkan kaini?" Kada. Inya sadar inya hamba. Apapun nang disuruh, siap laksanakan. Apapun nang dilakuakan oleh Allah, siap untuk dimengerti dan bersangka baik. Kada pernah betakun, "Kanapa yo pian ni menjulung bala aja lawan ulun?" Kada wani betakun. Kenapa kada wani? Karena ada pandangan. Apa pandangannya? Pasti gawian sidin ni mengandung kebaikan. Pasti, kadada kemungkinannya, pasti. Lalu dengan pandangan pasti ada kebaikan, terjawab sudah. Justru terjawab, kada betakun lagi. Datang bala, isuk bala pulang, isuk bala pulang. Tapi terjawab sudah, pasti ada baik, pasti ada hikmat. Jadi justru karena sudah terjawab, jadi kada betakun lagi. Ranai ai, menerima ai. Itu seorang hamba. Wa mulazamatu ta'atih, siap melaksanakan apapun yang diperintah dan kada betakun. Wal wuthuqu bih, dan selalu percaya, selalu percaya lawan Allah Ta'ala. Kada pernah berpikiran negatif lawan nang kada baik lawan kelakuan Allah. Percaya Allah Rahman dan Rahim. Ini memang seperti gambaran istri lawan suami. Kalau sudah seorang hamba kaya itu takut lawan Allah, ya kada wani melanggar aturan, siap maasi, percaya aja Tuhan tu pasti Rahman dan Rahim. Wal i'radu 'anid dunya, ciri orang yang beilmu ada rasa takutan. Ciri takutan dan kada wani, kada lagi wani mencintai dunia. Nah, ini nih ciri nih. Wa an talibiha, dan kada katuju bekekawanan dengan orang yang suka mencintai dunia. Kada itu lagi kawannya. Kawannya urang saleh. Kada lagi kawannya urang yang katuju mencintai dunia. Wa mujanabati, wa taqlilu minha, dan merendahkan, menghinakan haraga dunia tu. Dunia tu jinya kadada haraganya. Ditaklil, dianggapnya hina, dianggapnya sedikit, dianggapnya kada baharaga. Wa mujanabatu abwabi arbabiha, dan kada katuju lagi beulit-ulit dengan orang yang suka dengan dunia. Nah, jadi hasil sederhana, urang nang menuntut ilmu berataan, kadada nang bapilih karena talabul ilmi faridatun. Kalu pang nang bubuhan pesantrennya disuruh menuntut, kada. Kalu pang bubuhan nang hadir di majelis ja, kada. Semua orang diwajibkan menuntut ilmu. Nah, cirinya urang itu dapat ilmu, ciri hidup di dunia ni kawa bapandapat bahwa kadada lagi masalah, berarti bailmu. Kadada lagi masalah. Bilanya kawa memandang dan merasakan kadada masalah, kadada, berarti bailmu. Dan orang yang menganggap kadada lagi masalah, kenapa? Karena kada mencintai dunia. Sudah sering ulun rancak sampaiakan arti mencintai dunia, katuju nang nyaman, indah nang sakit. Itu arti cinta lawan dunia. Hati ini nah, katujunya tuh nyaman aja, indah sakit. Misal, handaknya tuh sehat aja, indah garing. Itu ngarannya, itu tuh ngarannya cinta lawan dunia. Sebabnya inya punya pandangan. Pandangannya apa? Sehat bagus, garing kada bagus. Pandangan ini ngarannya ilmu. Ilmunya ini kada bermanfaat, kada bujur. Pandangannya ni luput. Ujar inya sehat bagus, garing kada bagus. Sugih bagus, miskin kada bagus. Nah, pandangannya nitu nah ngarannya ilmu. Ilmu ya pandangan. Pandangannya itu kada bujur. Nah, kalau seorang penuntut ilmu, apalagi sudah disambat kiai haji atau tuan guru, menganggap bahwasanya nyaman indah sakit, hakun sugih kada hakun miskin, hakun sehat kada hakun garing, la yusamma sahibuhu aliman, belum lagi dingarani orang itu tuan guru. Kenapa? Nanti pas ketuju sehat aja, misal, oh, handak sehat aja, kada handak garing, dan kada ketuju lawan garing, karena garing itu kada bagus. Nang bagus tuh baik. Jalan perjalanan hidup tuan guru nih misalnya, bulang kaya parabola. Gamis bejubah, tasbih kaya kedondong, tongkat nang kaya gonol pada Nabi Musa. Istilahnya nih, pek, pek, garing. Garing, tang, ngaran hidup. Wayah sehat, wayah garing, ngaran hidup. Pas garing, sidin ini, sidin, karena bagi sidin sehat itu baik, garing kada. Yang jelas, gara-gara maanggap garing kada baik, sidin kada nerima. Kada nerima lawan garing. Hati ini menolak. Hati kada nerima. Dan berpendapat bahwa jawaban garing sehat. Jawabannya bahwa garing ini masalah, jawaban masalah ini sehat. Paham nggak? Lalu bausaha. Kenapa jadi baobat? Handak mencari jawaban. Apa jawaban nang dituju? Sehat. Terus garing nih, Bang, ini masalah. Kada handak, sakit. Beban. Pokoknya sehat jawab. Ya kah? Nah, lalu mungkin terdapatlah lawan seseorang ulama yang ulama tadi benar-benar ulama yang kemudian memberikan pelajaran agama, ilmu nang bermanfaat. Ujar sidin, hai seseorang, nyawa maanggap bepandangan sehat bagus, garing kada, tasalah. Itu kada bujur. Terus, nah, justru itu nyawa belajar, menuntut ilmu. Nang nyawa cari ilmunya bermanfaat buat nyawa. Apa arti bermanfaat? Ilmu itu menjadi jawaban, bukan sugih. Ilmu nitu nang menjadi jawaban. Kada harus sugih jawaban, kada harus sehat. Kaya apa aja sidin? Nah, garing. Hah? Dilajarilah oleh si guru ini, ikam harus beisi ilmu. Dan itu jawaban ilmu tadi. Apa gerang ilmunya? Yaitu pandangan. Apa gerang pandangannya? Pandang garing ni nah pasti mengandung kebaikan. Itu ilmunya. Itu pandangannya. Pasti ada kebaikan. Apalagi sudah dibuka, bisa dosa diampuni. Garing nih. Hah? Bisa nimbulkan pahala yang gonol lawan gaduk. Iya kah? Iya kah? Asalnya karas, sehat bagus, garing kada. Asalnya karas kajung berpendapat. Dilajari oleh seorang guru, kada kaya itu, salah nyawa. Ini nang bujurnya nah, ini nang bermanfaat lawan nyawa nah. Napa? Sebuah pandangan. Napa pandangannya? Nah, garing itu pasti mengandung kebaikan. Lalu saat hati tadi memandang pasti ada kebaikan, hati ini mencoba mengawani lawan garing tadi. Mencoba mengawani, bahkan sampai menerima dan menyambut kedatangannya. Nyambut. Hakun, karena berpikir nih ada baiknya. Seperti orang dewasa. Orang dewasa yang jikalau kekanakan, jikalau kekanakan bahwa beurut itu sakit, itu ja pandangannya. Justru itunya jangan beurut, melihat muha tukang urut ja muar. Penyebabnya gara-gara pandangan, pandangannya beurut tuh sakit. Tapi orang dewasa ada bisi pandangan bahwa beurut itu bagus, ada mengandung kebaikan. Justru menganggap beurut itu bagus, baik, sehat, baistilah datang ke tukang urut. Artinya mahakuni, artinya menerima. Nah, sama dengan orang yang mencoba belajar dan mengamalkan apa nang diamalkannya, garing tu ada bagusnya, garing tu ada hikmatnya. Lalu mencoba menerima, mahakuni, bahkan menikmati. Akhirnya, saat ilmu yang bermanfaat ini masuk ke dalam hatinya, garing, garing itu sudah terjawab. Jadi kadada lagi masalah. Dan kada harus sehat itu jawaban. Kada, kada harus. Bahwa garing, ketika garing sudah kada lagi bisi masalah. Disebabkan apa? Karena inya beisi ilmu, beisi pandangan, ilmunya sangat bermanfaat, yaitu jadi jawaban. Apa? Garing sudah terjawab. Terus ada duit, beobat. Kenapa jadi beobat? Semata-mata disuruh Allah. Sembuh, alhamdulillah. Belum sembuh, kada masalah. Paham? Kada masalah. Sembuh, alhamdulillah. Kada sembuh, kada masalah. Berarti inya garing tadi sudah kada bisi masalah. Sudah kada beisi. Nah, justru sudah kada beisi masalah, apa sabab? Karena punya ilmu. Karena punya ilmu nang bermanfaat. Maka cirinya ulama, ciri orang yang wisuda, berhasil menuntut ilmu di majlis, di pesantren, di mana pun berada, cirinya inya telah sanggup apa pun permasalahan hidup di dunia ini sudah kawa dijawabnya, kadada masalah. Itu ciri, itu tanda. Nah, mudah-mudahan barakat hadir di majelis dan anak-anak kita, kita sekolahkan di pondok-pondok, di pesantren-pesantren. Apa maksud? Supaya inya tu nah beisi hati merasa kadada lagi masalah. Kadada. Ni duit haram, hah? 1.000, ni duit halal 1 juta. Ya, inya memilih nang halal, nang 1 juta tadi, kada nang 1.000. Atau balik, duit haram 1 juta, duit halal 1.000, inya memilih nang halal dan kada masalah. Kada masalah. Nah, justru karena itu, orang-orang nang banyak menganggap hidupnya bermasalah, boleh dikatakan secara kasar jawabannya hanya satu, bungul. Itu aja. Sebuting tu ja jawabannya, bungul. Handak kasar lagi lah, tambuk. Nah, iyalah, itu aja. Nah, justru itu kita buka majlis, buka pasantren, apa gerang, agar hidup di dunia ni kawa menjawab. Kawa. Dan hidup kada bisi masalah. Nah, sama ketika miskin. Hidup kan kada kawa disamakan pang sugih berataan. Itu memang sudah aturan Tuhan, ada sugih karena ada miskin, ada miskin karena ada sugih. Dua-duanya bagus. Nah, nang menganggap bagus tu nang beilmu. Mun bungul, apalagi dunia menggoda, logika kita terjebak menganggap bagus sugih pada miskin. Ini jahilnya kita. Lalu akhirnya, saking kencangnya pendapat bungul, ini pendapat bungul nih, bahwa sugih bagus, miskin kada, betatai orang miskin ja kada hakun. Karena menurut kita terhina. Bekawal begendeng lawan orang miskin kada mau, karena menurut kita terhina. Sebab gara-gara pandangan menganggap sugih bagus, miskin kada. Lalu belajar di majelis, lalu belajar di sekolahan. Apa yang dikaji? Kayapa gerang miskin tu nah supaya dianggap bagus. Lalu ai menuntut, wah, mengejar ilmunya. Lalu caranya di antaranya harus kamu pahami, harus kamu pandang bahwa miskin itu mengandung kebaikan, mengandung sesuatu yang luar biasa. Miskin. Di antaranya aja dulu masuk surga kada behisab. Apa nang dihisab? Rokoknya dede. Miskin. Fakir. Ya kan? Beusahalah sudah jar. Beusaha, toko dibuka. Tapi hidup kaya itu. Kada kaya urang sugih. Tapi hatan miskin tadi inya bepikiran, pasti ada bagus. Pasti ada hikmah. Pasti ada kebaikan. Nah, nang kawa menjawab ni pandangan. Nang kawa menjawab ni ilmu. Dari pandangan timbul rasa. Pandangan itu seperti muntung yang mengucup gulaan manis. Karena memandang, ini pasti ada baiknya, ini pasti ada hikmatnya, kayaknya mengucup gulaan yang manis, lalu timbul rasa, rasa senang, rasa gembira. Walaupun yang diterima miskin. Tapi jikalau pandangan ini negatif, menganggap miskin tu kada bagus, pandangan ini kaya muntung yang mengucup ampadu. Lalu gara-gara nang dikucup ni ampadu, di hati ini berasa pahit, dirasa kada nyaman. Justru pandangan melahirkan rasa. Bujurakanlah pandangan. Lalu nang mambujurakan pandangan tu apa? Ilmu. Ilmunya nang mana? Nang bamanfaat. Nang bamanfaat tu apa? Nang kawa menjawab. Asalnya bungul, sugih bagus, miskin kada. Sehat bagus, garing kada. Karena dapat ilmu, sekalinya bagus bertahan, kawa inya. Nah, itu nang yusamma sahibuhu aliman. Itu berarti orang telah baisi jawaban karena buktinya kawa kada lagi maanggap dunia ini masalah. Berarti urang ni bailmu. Biar pedagang, biar tukang becak, biar tukang sapu jalanan, kada harus tuan guru. Karena apa? Ilmu itu ada di dada. Dan itu jawaban. Nah, mudah-mudahan kita bertahun-tahun menuntut ilmu. Sagannya ni apa? Sagan menjawab. Nah, ada jua kah sudah jadi jawaban atau menambahi muyak? Ini lah. Nah, dari ilmu tadilah kita akhirnya bisa hidup berjalan menghadapi segala permasalahan dan jadi kawa menghadapi. Kenapa? Karena memahami. Kenapa jadi paham? Ada ilmunya. Justru ada ilmunya lalu paham, justru paham lalu kawa menghadapi. Sesakit apapun, segonol apapun musibah, sanggup inya menghadapi. Bahkan ada sebuah ilmu yang harus kita coba pahami. Jadi mungkin dirarancaki maulang-ulang, mudahan paham, mudahan mengerti lah. Ya, julun lun misalakan nih pengulu nih, ini pengulu, pengulu Fathur Rahman nih. Lagi bujangan julun bisi kawan, bebinian cantik manis, bungas, bebinian. Tapi kawan, memang kawan aja, kadada hubungan hati. Saat waktu si sidin handak menikah, minta pendapat lawan kawan tadi. Anu, ngarannya Enor misalnya. Misal, misal. Jadi jar sidin, "Nor, unda ni umpat betakun, unda ni handak kawin, cariakan pang bebinian." Ya lah, cariakan nih bebinian. Jadi jar Enor, "Koler ulun. Koler ulun mencariakan pian, cari seronganan ja." Menolak si Enor. Kaini ja nah, Nor, kita lawas sudah bakawan, nyawa tahu kayapa bebinian, sifatnya apanya nang bagus lawan unda tu kaya apa. Ndah, koler. Pengulu harus jeli. Kenapa Enor menolak? Ya. Kenapa? Ternyata kalau bisa membaca dalam penolakan ada cinta. Bujur kada? Bujur kada dulu? Baik. Ketika kita datang kepada Allah minta kekayaan, kada, jar Tuhan. Ketika kita datang minta kepada Allah kesehatan, kada, jar Tuhan. Ini harus jeli. Kenapa Tuhan kada mengabulkan yang kita inginkan? Kenapa Tuhan kada mengabulkan apa yang kita pinta? Kita handak sugih, kita ketuju memang sama sugih. Dah, ya Tuhan. Kita minta sehat karena kita ketuju sehat. Kada, ya Tuhan. Kenapa Tuhan menolak? Ada apa? Ada bahasa cinta. Bahasanya, unda kada handak menjulung nyawa sugih, unda kada handak menjulung nyawa sehat. Kenapa? Karena unda, kata Allah, jatuh cinta kepada nyawa. Unda menginginkan nyawa handak lawan unda, jangan lawan sugih. Unda menginginkan nyawa handak lawan unda, jangan handak sehat. Idza ahabballahu abdan ibtala. Kalau Allah mencintai seseorang, apa hajat yang diminta oleh si hamba kepada Allah, Allah tolak. Allah datangkan bala dan musibah. Hingga mereka berkata, "Al-bala alamatul mahabbah." Sesungguhnya dalam penolakan ada tanda cinta. Rabi'atul Adawiyah yang telah menemukan cinta yang sangat luar biasa kepada Allah pernah berkata, "Kutemukan kekasihku ketika hajatku tidak kabul. Ku tahu kekasihku jatuh hati kepadaku. Ku tahu kekasihku mencintai aku." Mustahil Tuhan bahati. Ku tahu Allah sayang kepadaku ketika yang kuinginkan yang lain ditolak. Pertanda sidin nang handak lawan aku. Kutemukan Tuhanku saat hajatku tidak kabul. Apalagi bahasa itu dapat dipaham. Jadi, ketika hidup penuh masalah, ketika hidup penuh bala dan musibah, ini ada apa? Ada apa? Jujur, kita seorang hamba, apalagi awam, dinyamani itu lengah. Bisa tapilih nang ini, bisa tapilih nang nyaman, kada tapilih Tuhan. Maka apabila kita mencoba hatan, ndah ya Tuhan, ndah ya Tuhan, coba belajar mengerti, ada apa? Ini pasti ada kebaikan. Ini pasti ada rahasia yang terselubung. Dan itu pasti baik. Orang yang mencoba bersangka baik kepada Allah, orang itu akan suatu saat nanti ketemu cinta Allah. Tapi kalau sudah karas, kada Tuhan ai. Jadi jar pengulu tadi, "Eh Nor, cariakan." Nor bila kada mencariakan, kada kawan dah lagi. Kada paham. Bahkan maancam lawan Enor, nyawa bilanya kada cariakan unda bebinian, nyawa kada usah datang dan kada usah bakawan lawan unda. Betapa hati Enor hancur lebur. Itu manusia, tapi Allah kada. Kita minta sugih, Allah julung. Kita minta sehat, Allah julung. Dan kita pun bermain cinta dengan sehat, dengan sugih. Allah berkata, "Hai hambaku, aku tetap merindukanmu. Kapan pun kau kembali kepadaku, ku nanti, walau kau bekas siapa pun berulang kali. Aku rindu kepadamu, aku menanti cintamu." Allah, orang yang seperti ini haruskah untuk tidak dicintai? Orang yang seperti ini haruskah kita anggapi? Haruskah kita marahi? Haruskah kita menjauh? Kadada yang seperhatian Allah. Semoga paling tidak seperti cinta Rabi'ah, walau sekecil apa pun kita dapatkan. Kita belajar untuk mencintai Allah. Kita belajar untuk memahami Allah. Kita belajar untuk mengerti Allah. Mudahan, mudahan. Nah, ini gunanya menuntut ilmu. Agar lawan Tuhan bacicintaan. Agar lawan Tuhan basasayangan. Dan kalau sudah kadada lagi mempermasalahkan dunia kenyamanannya, insya Allah akan ditemukan cinta. Insya Allah. Moga-moga Allah berikan itu. Karena sesungguhnya cinta kepada Allah lebih sejuk daripada air es. Cinta kepada Allah lebih sejuk dari AC yang sejuk. Hati ini akan tenang, hati ini akan damai. Kenapa? Karena mencintai Allah. Nih, nang sudah kawin, kayapa himungnya hati. Bulik dari pengajian, bini nang membukai. Bujur kada? Jar nang bini, paculakan, ulun paculakan lah sepatu, kaus, baju, selawar, masya Allah. Bayar, hayal aja pian. Anduk baju milu kuku dilapakan ka awak laki. Dibajui baju hanyar pulang. Pian handak kopi kah? Ulun ulahakan lah. Diulahakan, disuapi, diminumi pulang. Hari-hari kaitu, kayapa hati pian? Jangankan nang anum, kai tuha gin bahagia. Benaran, benaran, kada mau didustai. Iya kalo? Bahagia. Mun muha bini kada jadi ukuran lagi hari itu. Perhatiannya itu nang membikin hati senang. Sekarang pertanyaannya, siapa yang kawa melayani, yang kawa melawani layanan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Siapa? Kita bejalan dijalankan, kita beduduk didudukakan, kita berabah dirabahakan. Adakah layanan lebih daripada itu? Kenapa hati kada tumbuh cinta? Kenapa hati kada tumbuh sayang sama Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lawan bini nang setengah jam ja melayani kita, kita ketuju, mamasuhakan. Aku handak mandi yang lah, ini anduk. Aku handak mandi yang, oh, ini selawar. Nah, coba pian hayal, datang pian, kada dibukainya lawang. Bayangkan, memacul kaus seronganan, sepatu seronganan, baju seronganan, handak mandi pulang, mana anduknya, ambil seronganan bungulai ya. Hah? Nyaman lah didangar. Hah? Ambil situ seronganan, tuha aja awak. Tahu ja andakan anduk. Memang kada masalah, tapi ada rasa. Nah, sekarang sama Allah, begerak digerakkan, bediam didiamkan, beduduk didudukkan. Layanan apa ya nang melebihi dari layanan Allah? Kenapa hati ini buta? Jawabannya hanya satu, ada yang lain di hati. Ada yang lain, yaitu hubbud dunya. Karena ada hati mencabang, karena ada hati tercintai kenyamanan dunia, maka layanan Allah yang luar biasa ini kada teherani lagi. Si penghulu tadi, Enor ni padahal bahasa cintanya satu menolak mencariakan, dua kena menakuni pian makan lah. Nah, padahal kada bepacaran, tapi bahasanya ni mendekat. Cuma penghulu kada paham. Karena apa jadi penghulu kada jeli membaca itu? Ada yang lain. Ada yang lain yang dikehendaki. Ada yang lain yang dicengangi. Justru karena yang lain ada, tertutup yang ini. Justru cinta kepada dunia, cinta Allah, yang layanan Allah kada kawa dibaca. Semoga Allah ampuni dosa-dosa kita. Dosa yang besar bagi kita adalah kita telah menaruh cinta kepada yang lain daripada Allah. Akhirnya hidup selalu terasa masalah. Kenapa? Karena mencintai yang lain dari Allah. Mencintai sugih, mencintai sehat, mencintai pujian, akhirnya handak nyaman terus, berakhir dengan kada handak sakit. Nah, sedangkan hidup di sini kada berataan nyaman dan kada selamanya nyaman. Lalu pas sakit, lalu masalah. Lu masalah aja, karas handak minta nyaman ketika sakit. Nah, karasnya itu nah, karasnya, kencangnya hati handak nyaman, tapi sakit, betapa itu melukai hati. Luka. Nah, kenapa jadi luka? Karena terpisah dengan nang inya kehendaki, yaitu nyaman. Tapi inilah berulang kali dunia menyakiti hati kita, tapi kita masih buta tetap mencintai akan dunia. Berulang kali dia memukul, melukai, menyayat hati kita, tapi kita kada pernah kawa meninggalkan dunia. Ada apa? Karena kita masih belum paham dan mengerti. Justru itu kalimat indah dari mulut Nabi, "Talabul ilmi fariidatun." Jawabannya hanya satu, kejar ilmu. Dari ilmu kau temukan pemahaman, dari pemahaman kau temukan rasa, dari rasa insya Allah kau ketemu cinta. Semoga Allah beri itu. Nah, ini tadi cirinya ilmu nang bermanfaat, kada wani. Apa gerang nang kada wani? Kada wani menaruh hati ke lain. Itu cinta. Ngaran cinta tuh kada wani menaruh ke lain. Bahkan urang-urang nang ketuju mahagai dunia nih, nya tapi ketuju bakawan ke situ, kawannya orang soleh yang hidupnya memang rumahnya kecil tapi mulutnya bersyukur, rumahnya kada mewah tapi hidupnya bahagia, rumahnya kada begitu banyak peralatan rumahnya tapi tasbih, zikir dan salawat jadi hiasan mulutnya. Kenapa? Karena inya menganggap hidup kadada masalah. Nya beisi sudah jawaban. Allah, mengawani urang kaini nyaman, nya kada bisi masalah. Lo nyaman ai mengawani, entah kena nang orang ni balum kawa menjawab, ya nang lalu abut. Maka dari karena itu, mari kita semua, mari kita semua mencoba tuntut ilmu. Sesungguhnya yang paling berharga yang kita cari selama ini ilmu, bukan harta. Bukan. Biar aja harta itu menggiring air mengalir. Kenapa harus ilmu nang kita kencangi? Karena di sini jawaban hidup. Kalau ngejar sugih, pagi, sore, siang, malam cari duit, duit bila ada nyaman. Kada bisi jawaban. Kena waktu kita apakah, apakah, pusang. Sugih kada jadi jawaban. Oleh karena itu, kalau dipikir-pikir lah, nyaman tuh hidup jangan talalu sugih. Iya. Karena bila talalu, ngaran gin talalu. Ya Allah, naik pohon tuh talalu, gugur, liwat. Orang yang selalu dinyamani, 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 kada pernah disakiti, orang itu kada akan pernah belajar tentang arti sakit. Dan pada akhirnya karena dinyamani, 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 tak ketujui. Saat tak ketujui, indah terpisah. Saat indah terpisah, malah membenci sebaliknya. Jakanya sugih, membenci miskin. Jaka sehat, membenci garing. Kalau sudah membenci kepada garing, berarti jatuh cinta kepada sehat. Kalau sudah mencintai sugih, berarti benci lawan mis. Bila sudah membenci miskin, berarti tercintai su. Nah, inilah yang dimaksud tadi hubbud dunya. Bukan arti hubbud dunya tuh dunia ini di tangan, kada. Pegang aja dunia, tapi bila inya kadada, kada papa. Nah, itu. Ini kada. Kada tapi bisi pang lawan dunia tuh, mah bacari behimat supaya dapat. Nah, itu cinta ngarannya, maka kada terima hidup miskin. Karena hidup unda miskin diinjak-injak. Ka pinggir pintarai. Jangan bagana mun diinjak-injak urang. Memangnya kalau orang miskin dihina itu, orang miskin itu jadi terhina? Enggak. Orang menghina, tapi miskin bukan terhina. Orang aja nang menghina, tapi inya kada terhina. Ada, miskin bukan hidup jadi terhina, sugih bukan berarti orang itu jadi mulia. Kada. Kada. Bahkan siapa memuliakan orang karena kesugihannya, wara kesugihannya, 2/3 sudah iman melacung. 2/3. Sudah ulun terangkan bahwasanya orang yang mengagungkan, mencintai kesugihan, mengagungkan kesugihan, apa? Kada handak bapisah lawan sugih. Bila kada handak bapisah lawan sugih, nanti 2/3 yang melacung sisa sepertiga, rasanya kada akan selamat. Kenapa? Ketika ajal datang menjemput, ketika cinta harus memilih. Jar Tuhan, nyawa hakun kah tapisah sugih, tadapat unda. Atau nyawa kada hakun tapisah sugih, ha? Kada hakun. Apa? Karena tabiasa memuliakan sugih, tacintai sugih, indah tapisah lawan sugih, ha? Kada hakun lagi miskin, pas ajal datang menjemput, saat itu cinta harus memilih. Dipilih sugih ataupun kada, tetap tapisah lawan sugih. Mau kancang hati indah tapisah lawan sugih, tetap tapisah sugih. Kenapa? Karena memang kita salah meletakkan cinta. Karas kita nang kada handak, tapi fakta kada mendukung. Kita aja nang karas kada handak tapisah, tapi fakta kada mendukung. Nah, itu nang bebungulannya ta. Kita aja nang nih, nang kahandakan lawan bebinian tu nah, sanya bebinian kada handak lawan kitaan, bungul kalo. Nah, kita ja nang kancang indah tapisah lawan kanyamanan dunia. Pas kita jatuh cinta, pas hari itu ajal datang menjemput, saat itu cinta memilih. Kita karas masih indah tapisah, tapi tetap tapisah. Ha? Saat itulah kala kita karas indah tapisah, tapi tapisah, ini yang disebut su'ul khatimah. Kita salah menjawab. Saat cinta memilih, tasalah jawab. Harusnya jawabannya, inggih ulun hakun tapisah. Harusnya, karena batamu pian, karena badapat pian, biar aja ulun tapisah nyaman. Harusnya, tapi takancangi indah tapisah karena tabiasa sudah indah tapisah dan taagungkan lawan kekayaan, tamuliakan lawan kekayaan. Woi, indah ai tapisah 2/3, sisa sepertiga, sisa sepertiga saat cinta harus memilih pas melacung semuanya. Mudahan, ya Allah, selamatkan, selamatkan hati kami. Ya Allah, ampuni dosa kami. Semoga Engkau berikan kami petunjuk dan ilmu yang bermanfaat, agar kami memahamimu, agar kami mengerti dengan dirimu, agar kami jadi jatuh cinta kepadamu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kita nang bungul. Ya, kaya contoh tadi pengulu, sidin kebetulan kada jeli dengan bahasa enor. Dalam penolakan tadi kada jeli. Saat Allah kada memberi ini, kada memberi itu, kada memberi ini, kada memberi itu, kita kada jeli. Saat itu pun kita memarahi Allah, padahal Allah luar biasa telah mengutarakan bahasa cintanya kepada kita. Aku cinta kamu, ku berharap kamu memilih aku. Justru itu jar Tuhan kada kudatangkan yang lain. Karena mun didatangkan tapilih, tacintai kan lawan yang lain. Allah. Nah itu, jadi sambungannya, lalu wan nasihatu lil khalqi, orang lain berharap selamat, itu utaknya orang alim. Nah, kadada lagi kepentingan dirinya, kadada lagi kepentingan jiwa dan pribadinya. Karena orang yang belajar mengerti Allah, orang itu kada membawa keegoan. Orang yang bakakarasan mangajal kahandak lawan Allah, orang itu tidak akan pernah tahu perasaan orang. Nah, karas ampun inya. Apa jar inya, apa kahandaknya dikarasinya, inya kada kawa membaca urang. Tapi kalau orang itu sudah belajar mengerti Allah, memahami Allah, terbiasa mengerti orang, insya Allah lawan makhluk lain pun inya akan mencoba mengerti. Karena inya kada membawa diri, karena inya kada membawa keegoan. Terbiasa. Wa husnul khuluqi ma'ahum, dan selalu mehimungi, berbuat baik, berbuat akhlak. Wa tawadhu, selalu merendah lawan orang. Wa mujalasatul fuqara, hakun aja betatai urang pakir. Karena memang bagus saja. Dalam hadis Nabi berkata, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni bi zumratil masakin." Lihat ilmunya Rasulullah. Betapa beliau telah menemukan, hah, miskin tuh kada papa. Kada papa, habis ai. Kada papa. Kita takutan miskinan loco lo. Justru karena takutan kada ada nang wani bedoa nang ini. Nabi justru paham dan mengerti, kada papa miskin, kada papa pakir. Apa doa Nabi? Ya Allah, hidupkan ulun dalam keadaan miskin. Matikan ulun kadada meninggal apa-apa. Kumpulkan ulun nanti dengan orang-orang miskin di padang mahsyar, di padang akhirat. Kenapa? Karena Nabi ngerti miskin tuh kada apa-apa. Kada apa-apa. Kalau pang ada nang membahayakan di miskin tuh kadada, jar Nabi. Han hebatnya ilmu Nabi. Hebatnya pengetahuan Nabi. Selajur melajari kita bahwa kada apa-apa. Nah, terus, ai, bedagang, bedagang. Tapi jangan takutan miskin. Hah? Behuma, behuma, tapi jangan takutan. Apa gerang nang ditakutani di miskin tu apa? Kadada yang jahat. Hah? Ini nang anum-anum bedagang, bedagang. Berhasil, alhamdulillah. Kada berhasil, kada papa, bagus saja, ada aja hikmatnya. Nah, terus lagi nang behuma berhasil, syukur, gagal, alhamdulillah jua. Pokoknya kadada dalam kegagalan tu kadada nang ditakutani. Ini hebatnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Punya ilmu yang luar biasa. Cucuk aja hebatnya hati Nabi, hebatnya ilmu Nabi. Wa ta'zimu awliyaillah. Lalu ketuju bakawan lawan wali-wali, urang saleh. Ada lagi lawan urang nang katuju nang pina setutumat dunia. Arti setutumat dunia itu pikirannya, pandangannya, pamanderannya sugih ja, lawan miskin tu takutan banar. Ha, udah. Jangan tapi dikawan kena tapapalit surang. Hah? Nang kita kawan itu urang nang hatan kita sakit lah. Apa yang diucapnya kada papa, pasti ada hikmatnya. Itu nang kita kawani. Nah, ada urang dunia kaya ini, pas kita sakit, ya nyawa jua nang bungul. Nyawa jua kada sing gawian, bes kelaparan bungul ai. Hah, jar unda semalam bagawi, bagawi, bagawi bungul. Iya ta? Bahasa nasihatnya menganggap miskin tu jelek. Tapi orang akhirat akan berkata, kada papa, ada ja hikmatnya. Sabar ikam. Gawi tetap. Kalaupun kada jua, ya sudah, sabar. Ini orang yang memadahakan miskin tu kada papa. Miskin tu kada masalah. Cuma ya tetap berusaha, ya tetap berjuang. Cuma kada merendahkan kemiskinan. Ada orang dunia, ha, ya itu ngol. Nyawa jua kada sing gawian, habis kadada duit. Apa gerang salahnya kada baduit? Dihapaknya, dihinanya ini orang dunia. Lalu patah semangat teh kita. Patah semangat. Justru itu nih nah, lelakian-lelakian nih, ada nang begawi, ada nang kada, ada nang gawiannya gaji gonol, ada gawiannya gaji halus. Kalau perempuannya salehah, kada papa sayang ai. Sedikit tapi kita syukuri, kada papa sayang ai. Ha, kepala laki tu kada basamut. Mun bahasa bini kaya itu, tapi mun bahasa bini dunia, ha, sini ja kabungul ja. Bacari sudah seharian kasian, dapatnya selawi ribu, sampai ke rumah, sini ja kabungul ja. Bungul. Lawan laki bungul. Malam ni kita guring belain aja gin jar. Ya nang laki tu mengocok tu akhirnya tu. Kenapa? Karena selawi itu kada baik inya. Bagi orang akhirat, selawi itu baik dan harus disyukuri. Wah, mas saya makasih cium duit selawi, makasih pian seharianan mencariakan, kada selawinya nang ulun pandang, nang seharianannya nitu nah, jaka ulun nang bagawi amun dapat si ini. Dicium, jadi ja nang laki, masya Allah, hati laki nang uyuh lapah bapanas nih, bahujan bacari duit walaupun selawi, tapi diucapakan kaya itu. Ya, sesungguhnya hati ini kada perlu harus diberikan harta yang mewah, kada. Hati ini kada harus diberi benda yang berharga. Hati ini hanya diberikan perhatian kecil. Itu lebih berharga dari dunia dan isi. Hati minta perhatian ya, bukan minta harta. Bukan minta emas, bukan permata. Tapi ketika suami, kada apa-apa sayang ai, uma untungnya aku bila bisi laki kaini, seharian bacari, cium tangan laki, pian mandi kah? Anu ulun mandiakan. Allah. Padahal memandi itu mengubui siapa? Hah, siapa? Kada kawa membari berlian emas permata, tapi mengubuyakan aja. Maandukakan, anduknya gin ya Allah kada jua mahal, tapi maandukakan. Hati ini bukan minta permata, hati hanya minta perhatian. Benar? Bujur kada? Nah, maka am, nih nang bujang-bujang nih. Ikam jatuh cinta tuh jangan karena muha. Jangan, muha tuh kada kawa memberi apa-apa lawan hati. Hati itu hanya minta satu, perhatian. Perhatian itu, ya itu pang, perhatian. Maaf nih, kai-kai tuha-tuha pada sidin nih, mana lagi nang tuha-tuha nih. Itu mun bini memperhatiakan, tetap hati ini berseri-seri. Nah, tetap kalau pang imbah tuha kada berasa, katur hati ini kada, tetap berasa. Jangan dikira nang anum ni aja diperhatikan senang, nang tuha gin mun diperhatiakan, oh, bebunga-bunga. Uma, jadi ja nang tuha, asa anum kambali apa. Iya, karena hati itu makanannya itu. Julung bini. Nah, ya. Rokok selop. Nah, bungul. Selop kadada kawa menghibur hati karena bungul tuh pang. Dah, ini biar yang ulun kada kawa tadi nukarakan rokok pian, minta rela sayang lah, cium tuh. Itu lebih akan menyenangkan ke hati daripada nah bungul. Nah, tembok. Laki tuh makan bemamai, bemamai, biar makanan paling nyaman sedunia kada berasa. Katur hati. Tapi biar aja karak kepala sapat. Apa ikam banyu dingin nih jadi kubui. Banyu dingin, banyu dingin putih, kubui, nang milu kuku sedikit lah. Tang kubui kena karak tadi, kepala sapat, perawit pisang, encaan nasi sop. Nah, nanukar sop duitnya dada. Encaan nasi sop, tapi pang nang bini manis kata. Makan bapian sayang, sini ulun suapi kah, masya Allah. Bujur kada? Tapi ini kada suah lagi. Balum. Balum, balum. Mudahan. Sebenarnya Allah tuh sudah memberikan cinta kepada kita, yaitu perhatian. Tapi kenapa jadi perhatian Allah kada kita hargai? Karena ada yang lain di hati kita. Ini penyebabnya. Maka dari karena itu minta ampunlah kepada Allah atas tersalahnya kita mencintai yang lain daripada Allah. Bikhilafil ilmi alladzi la tusahibuhu al khasyatu. Nah, bersalahan mengaji ilmu tapi kadada takutan. Fa innahu yakunu ma'ahu ar-raghbatu fid dunya. Akhirnya ilmu tadi menyebabkan kita cinta lawan dunia. Ya. Nah, jadi ini penuntut-penuntut ilmu, bila sudah kita beisi pedoman kaini, mau mengajinya di majelis taklim atau di pondok pesantren, hasil dari menuntut ilmu, kita kadada lagi menganggap ada masalah. Itu yang benar mendapatkan ilmu. Nah, mau di pesantren, mau di majelis taklim. Nah, apabila kita masih menganggap ada masalah, berarti kita penyebabnya satu, tacintai kenyamanan dunia. Karena tapisah lawan nyaman lo masalah ai. Tapisah lawan sehat lo masalah ai, tapisah lawan sugih masalah ai. Ada urang ni kawa sudah menjawab. Kenapa jadi kawa menjawab? Karena inya memilih Allah daripada memilih nyaman. Kayapa cara memilih Allah? Kalau Allah berikan garing, dia mencoba kada handak behual lawan Allah. Daripada mangarasi kahandak, kahandak inya handak sehat, Allah beri sakit, maka inya mencoba menggiring Allah, memahami cara Allah, belajar mengerti Allah begawi nang kaini menggaringakan, maka inya undurakan kahandaknya, inya undurakan apa nang diingininya, yaitu handak sehat, ditiadakannya, dicobanya menggiring lawan gawian Tuhan. Imbah dicobanya digiring, dimengertinya, dianggapnya ini pasti ada kebaikan, ini berarti inya indah tahual lawan Allah. Biar aja tapisah gak sehat, asal jangan tahual lawan Allah. Ada cinta berarti kepada Allah. Ada berarti. Hakun memilih Allah, biar ai sehat lapas. Hakun memilih Allah, biar ai garing lapas. Apa anu, sugih lapas. Tapi saat garing tetap beobat, tapi bukan karena handak sehat, hanya semata-mata menjunjung perin. Ketika miskin tetap buka toko, bukan berarti mau sugih. Kadada niat handak sugih, niat semata-mata menjunjung perintah Allah. Apabila disugihakan, alhamdulillah. Apabila kada, inya sudah punya pedoman, unda kada handak tahual lawan Allah. Ciri orang berilmu, kada handak tahual lawan Allah. Inya takutan banar tapisah lawan Allah. Inya takutan banar tahual lawan Allah. Ya sudah, biar ai. Kada sehat, garing ni dipahami dan indah tahual, tapi tetap disuruh Tuhan beobat dan dilaksanakan. Nah, mudah-mudahan Allah berikan kita itu dan mudah-mudahan Allah beri petunjuk kepada kita. Wa tamalluqu li arbabiha wa sarful himmah liktisabiha wal jam'u wal iddikhar wal mubahamah wal istikbar wa tulul amal. Nah, insyaallah minggu akan datang kita bahas ilmu nang kada bermanfaat, dan mudah-mudahan kita bisa menyadari dan mudah-mudahan kita jangan dapat ilmu nang kada bermanfaat, malah yang kita kejar ilmu nang bermanfaat. Amin, amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah wa bihamdih. Ya Allah, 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 ya Allah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وأهد وتقبل ثواب ما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا يا الله إلى روح سيدنا رسول الله وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وأصولهم وفروعهم، إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم، أنت أعلم بهم وبأسمائهم. خصوصا يا الله إلى روح رضوان بن حسني، دائم بن سيمين، سارة بنت عبد الله، مسنة بنت، برحمتك يا أرحم الراحمين. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعله فداء لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وشراء لهم من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك، إنك أنت الغفور الرحيم، وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Tampun lah ulun taridho.